Professor Jacob Kaimenyi na njuri ingi ya Meru ni baariritie siasa iria ikwoneka Meru bakiuga itibui kinya anini. Baugite kinya miario ya kuuga Mutharaka ati Mumiru niuntu butibatere buru kwigika, bakiuga baba bonthe ni muntu umwe. O ndiu ni batumite ntumiri kiri asiasa ba Meru gukara na urumwe na bo Ameru bagitaarwa batikagaukane. Muthuri Muriuki na ripoti iji. Professor Jacob Kaimenyi muthenya narua bagwatanite a gikundi kiawe kia kumenyera mantu jegie unture bwa Mumiru ibombite ukungwira miaka 2 nyuma ya gikundi giki gikwambua. Na untu bwa mbere buria ethithwa akiuga ni ati kiria akwenda ni ngwataniro ya Miru ithwe ikionekana guntu kunthe. Riria antu bangi bakwaria, riria bakwaria mantu a Mount Kenya, abakwaria, batigagua bena ugua bwa kuuga Kamba Nation, bwa kuuga Luo Nation, bwa kuuga Mulembe Nation, bwa kuuga Lake Region. Lakini baatwi twaria, tukiuga tuugite, tuumite mountain, tukeerwa i tribalism, ndienda kuuga narua, guti gintu kiu. Guti tribalism iri au, guti aibu tukwigua, baatwi turi Amiru arisi. Na itucimairia kwigua turi Amiru. Bwajairi ethwa akirotera atongeria baria bakuuga Mutharaka ti Mumiru, akiuga kuuma unture bwa Mumiru, antu baa bonthe bethiritwe be bamwe. Antu bakwija bakenda kujukia historia yetu ya Mumiru. Mwanka ukaigua muntu akiaria kieka atiji Amiru ibau. Ibugitwe rua rua, kuri antu bakuuga Tharaka ti Amiru. Kuri antu bakuuga Chuka ti Amiru. Ndienda kuririkania antu baba bakuuga uu, ibathome mauku jaria jaandiki ni athomi. Mutharaka i Mumiru, Muchuka i Mumiru. Na kuringana noe, nakwenda mwana wa Mumiru wonthe o kuria agwita ngugi ethwa agikarua na gukonekana kuo bakwingwa ngugine na bangi bagitigawa. Rua rua itukwona antu bakiaria, jeka gwi twana tumwe twiri itumi nkuruki ya tungi. Ukaigua kaana kana gakengwa ngugine, tumwe twengwa ngugine, jongi bamwe barengirua utu muntu ubatetera. Turenda kuuga ngugi yetu igutetera kaana ka Mumiru konthe. Karethirwa gakari atia uria kethirwa gakari. That antu baria bonthe baumite Meru County na Tharaka Nithi County bakethira mwitire jwao jwa ngugi. Na naria bonekanaga bakethira ibarungamirite ngugi iu na heshima na bakiumba gwita uria kwagirite. Na wendi bwayo nandi ni kwona Kimiru gikithwa gikwere kunthe kinya biathone, nikenda unture bubu buthwa bukionekana nkuruki. Turirigera ati igita na igita, antu riria bakethwa bakiaragia ndene radio, tutikwenda kwigua antu betumaira ruga ingi, ibatumaire Kimiru. Nontu urita miranune, ugeeta mathikone, ukethira ruga ruria tukwaria i ruga ingi, yeka Mumiru ati ruga. Buu bwa mbere. Kiri kiatho giki, mutongeria wa athomi aja ndene ya kaunti ya Meru ethwa akiromba ati, particularly kwithira aana betu kwi bo batikumba kwenderea na cukuru uria kwagirite. Aana baari bamwe baingi ibaku drop out of school nontu bwa early pregnancies. Iu ni untu bumwe twina concern about. Tukuuria aciari betu, aciari bagwatire twana twao, babekire inya na mwoyo, batikagitire kithomo. Itukwenda ku encourage aana betu bethe na future injega. Twona kaana ka Mumiru konthe, ona aria kari, igokura bwega na njira iria yagirite, na gutuika gati utirarua i mantu jajangi jatiagirite. Muthuri Muriuki, Weru Weekend, Mutiriri wa Kangangi.